Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los teb ib tug txiv ntxawm kws hu ua Xeeb Lis nyob teb chaws Amelikas. Nws kuj tau tuaj tshev tshev kuv rau saum huab saum cua kws yog nyob rau hauv ntawm tus muam Paj Ntsia Thoj Channel, Paj Ntsia Thoj Channel ntawd. Nws kuj tau tshev tshev kuv hais tias yog kuv tshev nws hab tshev peb cov kwv tij Hmoob Mes Kas txiv ntxawm ntawd, ces yog txiv ntxawm nkag sab yuam kev rau kuv xwb. Hnub no kuv yuav tuaj teb tej txiv ntxawm ntawd, ua ntej no kuv yuav tso txiv ntxawm cov lug rau peb sawv daws noog saib. Nws kuj yog tshev kuv tab kuv yuav tso tsawg tsawg xwb, vim kuv tsis chim rau txiv ntxawm, ntshe yog txiv ntxawm nkag sab yuam kev rau kuv lawm xwb. Ces kuv yuav qhib txiv ntxawm cov lug, ces txiv ntxawm has tuaj rau kuv saum kws tshooj YouTube kws yog hu ua Paj Ntsia Thoj Channel, rau peb sawv daws noog saib nws hais li cas. Nyob zoo, hnub no yog lub 4 hli ntuj vas thib 30 hli ntuj tsib. Ntawm no kuv yog Xeeb Lis. Kuv hais rau tus yij muam Hmoob Nyab Laj hais tias nyiaj neeb muag tshais nraum. Thov txim, koj yeej hais tias koj yog Hmoob Nyab Laj tiam sis tom kuv ntsia mas koj tsis yog Hmoob Nyab Laj. Koj twb muab tus poj Hmoob ko rub los muab ncaws ntau npaum li ko, es koj tuaj cem hais tias peb cov niag Hmoob Meskas pab nyiaj rau tus poj ko, koj rau kuv daim duab na tau kuv hais koj na. Es kuv hais rau koj, Tam no kuv hais rau koj ua txiv ntxawm kws Xeeb Lis, kuv tsis tau tshev koj, kuv tsis tau cem koj ua txiv, thiab tsis tau cem nej ob peb tug kws tau pab nyiaj ntawd. Qhov kws kuv hais, kuv hais li no, kuv xav kom meb cov kws tau pab nyiaj lus, meb pab tug kws tsim nyog pab, thiab tsim nyog pab rua tug kws tsim nyog meb tej nyiaj kws meb coj los pab. Kuv tsis tau tshev koj ua txiv, koj moog saib tej kuv tshooj YouTube, nyiaj neeb muag xov xwm online, koj rov qab noog ntxiv saib kuv tsis tau tshev. Kuv tsis tau tshev koj ua txiv los tsis tau tshev rau meb cov kwv tij Hmoob Amelikas. Kuv hais tias peb pab meb cov Hmoob kws nyob, peb cov kwv tij Hmoob kws nyob rau Amelikas teb chaws, meb yuav pab ib tug tib neeg kws nyob rau hauv cov teb chaws, tsis yog teb chaws vam meej, ib yam li lub teb chaws, ib yam li lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Myanmar, teb chaws Thaib. Meb yuav tsum tau pab tus neeg kws tsim nyog mej cov nyiaj txiag kws mej pab. Qhov no yog kuv hais, kuv tsis tau tshev koj ua txiv. Tej thaum koj txiv yuav nkag sab yuam kev rau kuv ua tub, tab sis hnub no kuv los tawm teb koj, koj tshev tshev kuv los kuv tsis npau tawg, vim kuv paub tas koj ua txiv yog ib tug neeg siab zoo, koj txhaj li los pab rau peb ib tug Hmoob. Qhov peb tsim nyog tshaj ces yog peb haiv neeg Hmoob peb yuav tsum tau pab, tab sis peb pab tus neeg kws tsis yog neeg quav yeeb txhaj li tsim nyog qhov kws peb pab. Ho yog meb muaj nyiaj meb pab yog kuj qhov kws zoo kawg nkaus txiv ntxawm. Kuv tsis tau los tawm tsam koj, kuv tsis tau los tshev hais tas koj muab nyiaj pab tus neeg ntawd txhaum kuv lawm. Kuv yog ib tug Hmoob thiab, kuv yog noob Hmoob txiv ntxawm. Kuv tus YouTube, nws muaj npe Nyiaj Neeb Xov Xwm Muas Online. Yog tias peb sawv daws, mej leej twg pom zaj no, mej los qheb li saud, mej saib. Yog tas kuv tau tshev txiv ntxawm Xeeb Lis ib lo lus twg tsis zoo, kuv thov txim txiv ntxawm tag. Tab sis qhov no yog kuv tau muab txiv ntxawm ntawd tus duab coj los tso rau saum no, yog txhais tau hais tias ntawm kuv lub siab xav xwb txiv ntxawm Xeeb Lis. Kuv xav tso saum no yog kuv qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, koj nyob puag teb chaws vam meej Amelikas, koj los pab lwm tib neeg nyob rau Nplog teb. Yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Qhov kws kuv hais tawm saum no yog kuv hais rau koj ua txiv ntxawm Xeeb Lis thiab mej ob peb tug kws tau los pab nyiaj. Mej yuav tsum saib paub txog hais tias tsim nyog mej tsis nyiaj pab. Tshaj li yog qhov kws zoo yog mej cov nyiaj. Ho yog ib tug tib neeg tub sab, tub sab, ces tej thaum yog peb pab ces kuj tseem tau thiab. Ho yog quav yeeb tiag tiag, kuv hais rau koj tsis ntsaws hais tias kuv nyob lub teb chaws Nyab Laj, cov neeg quav yeeb ntau kawg nkaus. Cov nom tswv Nyab Laj lawv muab cab coj mus kaw peb lub xyoo rov lug rau lub hlis tom qab rov xyum haus ceeb ntawd, tsis muaj ib tug coj tau. Ho mej pab rau tam sim li no, mej cov ua txiv ntxawm thiab mej ob peb tug tau pab lawm yog ib qhov zoo kawg nkaus. Mej pab yog mej li nyiaj xwb, tsis yog kuv li nyiaj. Kuv los saum no tsis yog khib khib kuv, es kuv los tshuav koj npe, es muab koj tshev txiv ntxawm. Kuv los teb koj ua txiv li. Qhov thib ib kuv los saum no kuv tso koj daim duab, yog qhov kws kuv txhaum, kws txhaum li ntawm koj hais tias kuv tsis tau thov koj li duab lug tso saud, kuv txhaum qhov ntawd kuv thov txim koj. Tab sis qhov ntawd ces yog koj nkag siab yuam kev rau kuv ua tub xwb txiv ntxawm. Txiv ntxawm Xeeb Lis, koj nkag siab yuam kev rau kuv, kuv tso saud, yog kuv qhia tau hais tias koj yog ib tug txiv ntxawm kws muaj lub siab dawb siab zoo, koj tau tawm mus lub teb chaws vam meej koj tseem nco tau peb haiv neeg Hmoob, koj tseem paab nyiaj, kuv tsuas xav li xwb. Tab sis kuv tsis tau xav txog qhov kws yuam kev loj kws kuv muab koj daim duab tso saud es koj los npau tawg thiab tshev kuv. Tab thov koj zam txim rau qhov kuv muab koj tus duab txiv ntxawm. Thiab kuv los teb koj tsis yog kuv yuav los tawm tsam koj ua txiv, qhov no yog kuv los teb li koj ua txiv kom koj nkag siab rau kuv ua tus tub thiab. Kuv kuj tau kev pam tuaj rau koj lawm, tab kuv tsis tau paub tias koj lub Facebook ntawd puas yog koj lub. Tab sis yog koj hnov tau kuv zaj no, thov koj txais kuv, kuv mam nrog koj tham. Kuv yog ib tug me nyuam Hmoob, koj los kuj yog Hmoob. Koj lawm phaj txwv lawm vim kuv tseem me, kuv twb loj lawm tab sis koj yog lawm phaj txwv. Yog li kuv zoo siab kws koj tau los saud qhia thiab koj tau los tshwm hais rau kuv. Kuv yuav tsis npau tawg koj cov lug kws koj tshev tshev kuv. Kuv yuav rov qab tso ntxiv, thaum kws kuv tso koj cov lug ntawd, tsis yog qhov kws kuv los tawm tsam koj ua txiv ntxawm, vim koj hais tej lug lug kuj hnyav zog rau kuv tab tsis cas. Vim kuv tau muab koj tus duab thiab kuv tau hais txog tias peb haiv neeg Hmoob Amelikas tau lug pab cov neeg tsaug ntau, tub sab. Yog li peb rov mloog ntxiv koj cov lug. Es kuv hais rau koj, los zoo ib cov Hmoob kuv tag ces nej hais tias cov niag Hmoob Nyab Laj noj txuv, niag Hmoob Nyab Laj xuab, niag Hmoob Nyab Laj tsis muaj qhua hub tsis txawj tsis ntse, es nej twb chim chim ne. Cas hnub no koj ho tuaj cem peb hais tias peb pab niag tsis muaj los pab tsis tau quav dab tsi, pab yeej tsis sim txheej tub sab tub nyiag. Kuv tsis tau hais tias koj ua txiv pab tsis tau quav dab tsi na. Kuv ua tus tub kuv tsis tau hais lus dev lus npua, tas quav lossis neeg tuag neeg lim hiam li. Tab sis tej thaum kuv hais xaus no no ces kuv qhov ncauj loj loj zog, ces kuv hais kuv kuj ua tes ua taw, ces koj ua txiv ntshai tsis nyiam kuv tus cwj pwm, ces koj ho los hais li. Tsis ua cas txiv ntxawm. Tsuav yog kuv qhov video no tuaj txog koj, es koj nkag siab rau kuv, ces tau lawm. Tus me tub, tus nyiaj neeb muag, tus Hmoob Nyab Laj, kuv tsuas hais kiag rau koj xwb, kuv tsis hais leej twg na. Vim hais tias Koj hais kiag rau kuv, yog qhov zoo kawg nkaus koj los qha kuv, yog ib qhov kawm koj ua tswv koj los qha kuv ua tub. Yog zoo kawg nkaus kuv kuj tsis tshev koj ua tswv, tab sis kuv teb koj ua tswv hais tias kuv tsis tau tshev koj ua tswv na. Kuv tsuas yog hais qhov kawm zoo rua meb cov kwv tij, cov txiv ntxawm, cov nkauj muam nraug nraug kawm meb nyob rua lub teb chaws Amelikas, meb paub has tas meb yuav paab ib tug twg paab tsim nyog meb cov nyiaj. Ces koj nrauj xwb, ces koj yuav tuaj cem, koj muab hu daim duab piv ces nram dab cauv. Hais tias peb los pab cov niag los koj tsis tsim tias dab tsi tiam sis koj hais muaj ib los hais tias koj los hais tas nws koj thov peb. Kuv xav hais tias koj yuav tsum paub kev paub cai. Tsam nws hnub koj niam koj txiv quav yeeb koj kwv quav me quav yeeb, ces lwm tus ho muab ntaus peb ho hlub hlub, peb tsis xa rau nws noj. Cov nyiaj ko peb twb hais rau hauv ces peb xa nws coj mus txiav yeeb xwb no ne. Es koj tus ntsej muag ko koj tsis hnov los? Koj puas yog neeg na yog? Yog koj yog neeg koj yuav tsum paub, koj yuav tsum coj qhov ncaj. Peb puas tau thov koj ib ob nruas nyiaj mas, puas tau nyiag koj cov nyiaj mas? Es koj yuav chim tag npaum li ko na yog? Txiv ntxawm, kuv tsis tau hais tias koj ua tswv nyag kuv ib qhov nyiaj, tsis tau hais ib qhov hais tias koj ua tswv li ko tsis yog. Vim tias kuv hais saum no yog kuv ntshai ib tsam meb poj nyiaj los pab tau, tus ntawd kuj pab tau lub sij hawm thiab, tab sis poob meb cov nyiaj nkim xwb. Vim tas tam sim no peb teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj nyob ti ti ua ke na, kuv yog Hmoob Nyab Laj. Vim hais tias lawv txim tsis tau cov yeeb ntawd, lawv txim moog ti hauv nom tswv, lawv txim moog hu nkuaj 3 xyoos lawv los, 6 lub hlis xwb lawv twb tso quav yeeb lawm. Ces qhov kws kuv ntshai tshaj kws yog tas mej cov nyiaj los pab tsis tau, es kuv thiaj li tawm saum no has. Es koj ua tswv koj hnov kuv cov lug, lossis yog muaj leej twg hais, ces koj txwv tas kuv tshev koj no. Tab sis kuv hais rau koj txwv tas kuv tsis tau tshev koj, kuv tsis tau hais ib lus lug kws hnyav hnyav rau koj txwv. Kuv hais qhov no yog kuv hais tias peb cov Hmoob nyob Amelikas teb, peb yuav pab ib tug neeg twg, peb yuav tsum saib puas tsim nyog peb pab. Pab tau tom qab nwg puas txim tau yeeb, thiab nwg puas pab tau lwm tug hab nwg puas siv zog los khwv. Peb pom lawv muab nwg ntaus ncawg ko ces peb kuj tu siab kawg nkaus vim mob peb siab kawg nkaus. Mob peb siab kawg nkaus. Koj mus tshawb kuv tshooj YouTube, koj yuav pom tau kuv thaum kws lawv muab ncaws, tus ntawd kuv kuj tso tshwm tus saum los. Kuv twb hais, kuv hlub tus pog Zeb ntawd kawg, kuv thiaj tas peb muab ib tug neeg laug ncaws li ko tsis zoo rau ntawm peb haiv neeg Hmoob. Thaum kws mej muab nwg ncaws mej tseem tso ti saum huab saum cua sawv daws tau pom thiab. Yog ib qhov kws muab peb lub ntsej muag Hmoob ua qhov kws tsis zoo. Qhov no yog qhov kuv has tshwm ti saud, thiab yog ib qho kws kuv xav tau ntawm peb haiv neeg Hmoob tig los sib hlub, sib hlub li cas? Sib hlub pab ib tug pab ib tug, tus muaj pab tus pluag, pab cov neeg tsim nyog peb pab. Kuv los tham txog me ntsis tus kws Ntxhoo Lauj, kws tau ob peb xyoos kws tag lawm, nws kuj tau ntawm peb cov Hmoob Amelikas teb chaws pab nyiaj ntau kawg nkaus los. Tab sis nws kuj, tej thaum mej nyob pem teb chaws ko mej tsis paub, tab sis kuv paub. Cov neeg nyob Nyab Laj, nyob ti ntawd paub. Thaum mej pab tau los, muaj ib tug kwv tij ntawd nrug nwg tsim yeeb kuj tsim tau ib sab. Thaum nwg tsim tau yeeb li cas, nwg mus quav dej quav cawv, tsis ua noj, yus muab cov nyiaj ntawd noj xwb, kuj yog ib qhov uas tsis zoo. Nkim peb cov nyiaj kom peb sab lug pab, es kuv tshaj li tshwm saum no has. Es hnub no kuv hais li no xwb, txiv ntxawm Xeeb Lis, kuv los teb koj li no xwb. Yog muaj dab tsi ces kuv twb kev pam tuaj rau koj lawm xwb. Tab sis xyov yog koj tsis yog, hais yog koj no ces koj rais, kuv mam nrog koj txiv ntxawm sib tham tau Facebook. Tib thaum koj yuav tsis zoo sab rau kuv tab sis tsis ua cas txiv ntxawm, kuv tsis tau hais ib qhov uas txhaum, ib qhov tsis zoo rau koj ua txiv. Yog li hnub no kuv tawm los teb koj, koj puag kuv teb koj no ces kuv tshaj li tawm los teb xwb. Ces kuv teb qhov kuv muab koj tus duab lug tso, txhais tau hais tias koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, kuv tsis tau xav mus sab kawg phem kawg koj hais tias kuv tshev koj. Hnub ntawm no ces tej thaum kuv yuav muab koj tus duab tso tso saum no, es koj txhaj li tshawb pom thiab. Tab sis tus duab kuv tso, kuv thov ntawm koj na, kuv tso los, yog tso los ntawm qhov zoo. Qhov kev tsim nyog koj ua txiv pab thiab tshua qhov ntawd. Ces hnub ntawd kuv los ntsib peb sawv daws saum huab saum cua li no, yog mej pom kuv tshooj no no ces mej có thể, mej yuav xa mus ces txiv ntxawm Xeeb Yim tau pom thiab. Ho yog txiv ntxawm Xeeb Yim tau hnov kuv zaj lug saum no, thov txiv ntxawm Xeeb Yim rais kuv tus Facebook, kuv mam nrog txiv ntxawm Xeeb Yim mam tham. Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws.